Jess. Sa'n credu bod nhw'n siŵr iawn ffordd dylen nhw ymateb i grŵp pop, ond maen nhw wedi bod yn ymateb yn dda i ni. Y peth mwyaf, so nhw'n gael cyngherdau roc yn ymwel. Felly maen nhw'n neud y mwyaf o gymryd maen nhw'n gael. So wario ni bydde 4 waith yn barod. Mae pob gynulleidfa wedi gael wedi dod mewn gwrando, sefyll a gwrando. Fel pan ni'n gytre. Fach maen nhw'n dod mewn gyfle o beints. Well, it's been really great now that people come to listen to us rather than just come to a gig. That's what the first impression's been.
Ni'n disgwyl dy mas yma, gweld bands mas yma, falle harmonica a violin a ffidi. Pob un yn rhedeg o'n bod yn vodka. Orden string by. Mae bandio fan hyn wedyn, achos yn brotus yn erbyn y math o amgylcheriad maen nhw'n byw o ddeitano, yn treul edrych yn fwy siarp. Ddim yna bosib. Ni'n meddwl bod ti'n na. Hwna'n ffordd digon teg i'r... Option i option yn diwedd y peth fel yma nhw.